Hei para scroller, burung kecil satu ini kelihatannya kalem, tapi jangan salah, dia jago terbang dan hidupnya super sosial. Kenali nih, dia bernama burung kekep babi. Bagi kalian pecinta free fly, burung ini pasti sudah tidak asing. Kekep babi punya nama ilmiah Artamus leucorhynchus. Burung ini termasuk keluarga Artamidae, terkenal sebagai burung pemakan serangga yang lincah dan pintar memanfaatkan udara. Ukurannya sekitar 18 hingga 19 cm, jadi masih tergolong burung kecil tapi gesit. Burung ini punya dada putih bersih yang jadi ciri khas utamanya. Bagian kepala, punggung, dan sayapnya dominan abu-abu kehitaman, bikin kontrasnya kelihatan elegan. Burung kekep babi punya wilayah sebaran luas, mulai dari Asia Tenggara, Australia, hingga pulau-pulau di Pasifik. Dia paling suka tempat yang terbuka, karena gampang buat berburu sambil terbang. Menu favoritnya adalah serangga kecil, seperti lalat, kumbang, dan serangga terbang kecil lainnya. Cara makannya juga keren, dia sering menyambar mangsa langsung di udara, mirip gaya burung layang-layang. Burung ini terkenal sosial banget, sering terlihat bertengger barengan dalam kelompok kecil. Suara kicauannya lembut dan agak serak, sering terdengar saat mereka terbang atau beristirahat rame-rame. Saat musim kawin tiba, burung kekep babi akan membuat sarang sederhana di tempat tinggi, seperti cabang pohon besar, struktur bangunan dekat perairan, bahkan sering juga bersarang di tower sutet maupun tower radio. Keren kan? Burung kekep babi ini bukti kalau burung kecil bisa punya gaya hidup yang keren. Terbang jago, hidup sosial, dan super kompak. Kalau kamu lihat burung dada putih nongkrong rame-rame, bisa jadi itu dia. Salam lestari!